Ngomong-ngomongin kawin nih, nanti kalau gue punya anak, gue pengen jadiin montir ah, montir profesional. Jangan, Bang. Nyai mah pengen punya anak pegawai bank. Ngitungin duit mulu kon, duit banyak. Yah, elah. Tebang ngitungin duit orang pakai gundam. Udah, mendingan gue jadi montir profesional aja udah. Embung ah, kata Nyai embung, Bung. Pokoknya kudu kerja di bank. Nah, udah sekarang mau begini dah. Bagaimana nanti anak kita kalau kita suruh jadi montir di bank? Iya, udah mulai lagi bae PA-nya dah. Sekarang mau begini aja, Nyi. Nanti kalau anak kita udah gede, kita sekolahin di SMK Budi Perkasa aja. Lah emang apa, Bang? Begini, Nyi, keunggulannya di SMK Budi Perkasa. Banyak jurusannya. Dari teknik permesinan, otomotif, teknik komputer jaringan, tata kelola perkantoran, dan keahlian di bidang kelistrikan. Terus, yang lebih spesial, ada tiga kelas industri, yaitu Aksio Kelas Program. Program pelatihan bagi siswa, bagaimana merakit sebuah notebook sesuai dengan standar industri dan teknik perawatan serta perbaikan notebook atau komputer sesuai standar service center. Kemudian ada Daihatsu Kelas Program dengan ruang kelas representatif, workshop atau tempat prakteknya menyerupai bengkel resmi Daihatsu. Tenaga pengajar bersertifikat Pro Teknisi Daihatsu. Dan BCA Cash Management Academy mencetak lulusan yang siap kerja di dunia perbankan, khususnya pengelola uang cash atau ATM. Peluang kerjanya sangat besar, setelah lulus langsung disalurkan. Begitu, Nyi. Cakep itu, Bang. Nanti kalau misalnya kita punya anak, kita sekolahin di situ dah, biar dia milih mau jurusan apa. Nah, begitu. Kalau akur kan resep jadinya gua. Masalahnya, gua ge alumni SMK Budi Perkasa, Nyi. Oh, begitu ya, Bang. Lah iya, udah ya sekarang kita ngejar bocah. Hei, orang diantar. Siapa juga yang mau sama lu?